nadohami marlas neroha di haroni parumetan wain di partikianon. Sadana yang dohonon nami ganjang mau murmuna dungro parumain napadua honon. Anggia ma marhite haroni parumain wain deson lam ditambah itu hatta maka ganjang numur di angginami rabdoh inang di patulus ma tangyang ta anggia ma tumibu dilit andorna parumet taon gabe hatop panjuwon pangguaron opuni haduan imatang yang namin wain siya tonga-tongani punguata Raja Pasaribu sebatam secara husma sebatu aji deson dihamu anak nami nang parumain nami las maruhan namin wain ala dung menjalo pasu-pasu parbogaso kamunakinan sian bagas coron itu hatta sadar yang dohonon nami disi hatani debata nung pinasahan nanakin marhite na posona ingot tamumay ima ayat emas ditonga-tonga ni keluarga muna molodong akagalumbang na yadupi muna martang yang mahamu jahamuma hatani debata na pinasahat dihamuna posto nami gabe keluarga nadingkan mahamu las neroha molo dengan keluarga muna las maroha nami saluna siya tonga-tonga ni punguata Raja Pasaribu deson anggia ma tumibu hamu dilil andorna asala martamba bilangan ni keluarga besar Pasaribu sebatam seharusnya sebatu aji deson di hamu keluarga yang kinabi inang deson huwa kami doang garan humbartu aturan dohot peraturan ni punguata sebatam do sebatu aji deson las marohamuna laho mancalo nahupato pahami deson sa itu hatama namanupahi namangaleho naka tiur nyari tiur ni pacarian tujolo anon sian las nerohan ni pungata dohon nami ma hatani na tua-tua namandok titik main gopa gulang-gulang ma pangarahuna molotung songono pinwain na pinasaan ni pungata sebatam doh sebatu aji tuhatama nama masu-masu imarahata nami tuhatama nama masu-masita saluna butima